Guys, this woman, Judy Austin, her own don dey too much. She don dey too dey pass her boundary. Judy Austin, let me ask you question. Who dey advise you? Who is your adviser? Who dey push you make you dey do all these things wey you dey do? You and your so-called husband, una don do a lot to that woman, May Edochie. No wonder you dey happy say na you na him win the award of husband gbabbers. My people, una see wetin dey happen so. Wetin this woman dey do so, Judy Austin, I no too blame her o. You see the person wey I blame, na him be the coconut head, the proud polygamy, baby husband, woman wrapper, na him I blame, which happen to be Yul Edochie. Because na that man na him bring May Edochie down. That man, e fall May Edochie gidigba for where this woman dey. E make May Edochie to be a nobody. E bring the woman down, e slap am for e face for public. E use Judy Austin take slap that woman. Una don do too much to that woman na. This is like, this is not fair. This is really, really bad. Judy Austin, take it or not, you no dey happy. You are not happy. You are just pretending to be happy. You are not. You and I know say you no get peace. You no get peace at all. They say the wicked runneth where no man pursueth them. Na you dey by yourself dey pursue yourself. Na you dey run when nobody dey pursue you because you no get peace. Because you know say wetin you do na evil. But you never ready to take surrender your life, to take give your life to Christ. But na you go come out for the media, come dey preach about Christianity, come dey preach about make we no dey hurt our neighbor, make we love our neighbor as we love ourselves. My people, this woman, Judy Austin, if her so-called husband no dey fit dey give her woto woto, we wey be say we no dey support bad thing. What is bad is bad. What is good is good. This is really too much. We dey here to give this woman woto woto. Guys, wetin this woman do this morning? It shortalize me. This woman dey compare herself with Hilda Obasi. You, for now till 100 years, you can never be like her. Never, never. E no go fit happen. You no need to dey compare yourself with all those people. Because na you, na you be the worst human being on this planet right now as we speak. Na una collect person husband. Na una no let person hear word for the media. Na una dey flaunt somebody husband. If you say God love you, say wetin you ask God right from when they take born you, say God dey do everything for you. Why God no come do am make you come get your whole husband? Why e come be say na second hand husband, somebody husband wey don born four children, na you come get? If, as you talk, say God really love you, say you are the winner, say God is always in your side, that everything wey you ask God, e dey do am for you, that God don dey fight for you right from when you were born. Why e no come do am for you make you come get your own husband? Why you come dey drag person husband and you no get peace? Person wey no get husband better pass you wey get. Must you fight for somebody's ex's husband? Must you drag somebody's ex's husband? Which point you dey prove? What is the gain? The family wey you dey drag say you wan enter, either by hook or by crook, they no welcome you. They say they no go accept you as their daughter-in-law. They keep disgracing you. They keep telling you that you be counterfeit. That if no be May Edochie, any other woman na counterfeit. So why are you still forcing yourself? Guys, wetin this woman talk, whether na today o or yesterday o, I no really know the meaning of wetin she talk. I no know what, like, the points wey she dey try to, you know, make. Sit down, make you reason yourself. Say, since when you take dey for this marriage, you don ever get rest of mind? You don ever dey at peace? Man wey hide you for almost 10 years, since you say na you, na he be the wife now, say Yul Edochie love you. Say without you, the man no go, e no go fit survive. Say na you the man love pass his wife. Wetin make the man come dey hide you, wey he come hide you for almost 10 years? And even that 10 years sef, you don even comot belle wey e reach five times. You don throway, throway, throway belle from before you come decide say you wan come keep this one wey you get so. And now, you never still let this woman, May Edochie, be, upon she dey mourn her son. Wetin May don ever tell you since when this matter take start? May don ever find your trouble? May don ever tell you anything about her husband that, you know, if na some women, Judy Austin get luck o, wallahi. You see, person wey no dey talk, they too dey take advantage of that person. That is why e no still good make you just still dey low, like you no dey talk. You see, if you dey harsh, haja haja, all these kind people, they no go cross your path. They dey craze. Only the thing wey this woman talk, that was when she take sue your second Olosho husband babas like you, Saint Amantis. She said you no get the rights to dey flaunt her husband for public, that this her husband, he never marry you. That na she na be the legit wife of Yul Edochie. And you no get rights to take her pictures, the pictures of her kids and her husband attached to your picture and post it on the media. That is only what she said when she sue your friend Saint Amantis. Apart from that, you don see this woman fall out, come dey fight you. How which na May dey fight you so? Then people go understand that she dey fight for her thing. But you are the one, na you be side chicken, na you be snatchy snatchy husband, na you come from a window, na you still dey do am say you are the original, you dey claim ownership for person husband. You no dey shame? That is why I ask say, who dey advise Judy Austin? I don see am say Judy Austin no get shame. Una see that word shame, e no dey for Judy Austin body. They don comot that name, that shame for Judy Austin body. The day wey God create shame, Judy Austin no dey house that day. You suppose make you dey hide yourself. You no suppose make you dey flaunt leftover. This man na leftover, na somebody husband after four pikin. Na you dey drag. No be say na even a single guy, like young, I know say e dey handsome, young guy like wey never first born before. You know how e be if your first pikin na the man first pikin, you know the sweetness wey dey there. Which pikin you wan come born now wey go come pass the one wey the man first get before? My people, this thing, e don dey get worst. It's really getting out of hand. And this time, this very time, because Judy Austin don dey find a lot of trouble. And I think after May don mourn her son finish, I think say May supposed to do the needful. May supposed to take, like, she's supposed to use Judy Austin as an example to all those husband babas, to the rest of Judy Austin gang. This woman May, you have to start dealing with all those husband babas because there many o. Hey, hey. No be only Judy Austin o, there many well well. Na because say this man na popular person. That is the reason everybody dey see am. People just still dey wey still worst pass Judy Austin. But I go for like if May use Judy Austin as example, as a scapegoat to the rest of them. Make dem for know say person husband, e no just dey easy to take like that. No be animal, na human being, na somebody own. Once your husband don pay your bride price, e don do everything, na you get am. You get right to do anything wey you wan do with any person wey near your husband because you pay for it. No be only man dey pay o, woman still dey pay. Oh yes, woman still dey pay bride price. In case if you no know, make you know now. As far as the man don pay her bride price, she just still automatically pay her husband bride price. Judy Austin, dey try dey zukwanike, you and your so-called baby husband. This is really too much. You don dey bring a lot of disgrace to womanhood, and it's really, really bad for you to continue with this act. Change o, Judy Austin, because this thing wey you dey do, e no good at all. You go reap am for front o. Guys, how una reason this matter? Make una leave una comment down below. Thanks for watching. Don't forget to share. See you guys on my next upload.